ดีซาโรดี listen ผมเป็นคนไทยครับ โอ้ยไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ใช่ครับผมเป็นคนไทยครับ it's okay Need to go and feed my fish, even though it's peeing down with rain. This is the first kind of sustained period of rain that we've had. It actually feels like it's the rainy season. Maybe I'm being a little bit premature with that. I'm not going to sit down because I'm going to get soaking. It's harder to see them when it's raining, isn't it? You two be careful. Stamp, be careful. Hello, my darling. Come to see the fish. Well, that's enough of that. Getting wet enough. How are these mangoes doing? There's a few falling on the ground, but that's more the wind. Oh, that one's definitely ready. The majority of these are still, I think, about a week away. But this one is perfectly yellow, perfectly soft, perfectly mango smoothie material. These ones are still very firm, albeit absolutely massive. The size of that thing. Oh, God, Jesus, ants. Fucking hell. Bloody red ants. There's another yellow one I can see up there. It's ready. Can't quite reach it though. Obviously you gotta watch these red ants. I'll leave that where it is. I think that's it for now. I've not yet got down here with my new lawnmower attachment from ATV, and it's just the weather that's prevented that. I did get an awful lot done yesterday. I'll show you what I've got done now. I'm walking around in my pants. It's okay, I'm the only one here. This was the work of a couple of days. You'll see in the last video, cleared all this, and I got a lot of grass cut. I still need to neaten up my sweet corn patch. Again, the rains arrived before I could tackle that. There's my sweet corn patch. Like I said, it needs to be neatened up within the rows themselves. But I got a lot of the grass cut, not just around the house and the pond, but actually the main field area. And it's fantastic that that grass cutting attachment can get that job done. Now you can see how long and thick that grass was that I managed to cut through yesterday. I'm really chuffed with that. I think it's a really, really good, a very beneficial buy for me, a great purchase. I've yet to tackle any of the grass around the house. I mean, look, it does need doing up here, but it's not desperate. I'll get on this as soon as the rain stops. I had to take apart the blue pipe that feeds those tamarind trees so as I could gain access to the field itself with my ATV. But that's easily rectified. Should we have a couple of weeks of hot spell again.
It's supposed to be the rocket weekend at the local village. Today is Friday, so tomorrow and Sunday is supposed to be when they're firing off these rockets, which is, it kind of signifies the start of the rainy season. Each village or each town will do it on a slightly different date, but it's usually all within the same kind of 4-week period as a general rule. And Anna's village, Anna's family's village, which is closest to me, is tomorrow. But the forecast for the whole weekend is thunderstorms. So perhaps it'll be called off, I don't know. It'll be a shame if it's called off. I went last year and it was great fun. The rockets descend off. Homemade rockets, I might add. Incredible spectacles to behold. I mean, look, it's frighteningly dangerous. But as I've said before, that's part of the appeal, really. I'm not sure what they're made out of, what powers them. I guess some sort of dynamite, gunpowder or something. Anyway, let's hope it's not rained off, and we'll go and see that tomorrow. My own mango. Should bury that pipe. I mean, it is a big inconvenience to keep having to undo it and put it back every time I'm going to ride through here. And it's not like I have the excuse that the ground's too dry right now, because we've had a load of rain in the last 24 hours. And a lot more is due as well, a lot more in the forecast. I'm trying to get through all of this thick grass with my grass cutter. It's actually doing a great job, albeit quite slow going, which is completely understandable because this grass is ridiculously thick and long, and because I've had so much rain it's still a little bit wet. I should probably wait for a day or two to let it completely dry out. The problem I have is when it's thick like this, it's kind of manageable to start cutting, and then you have 3 or 4 days of hard rain, which is what's on the forecast for this coming weekend, and it grows twice as quick. So come Monday, if I try and get into this again, it's probably going to be completely impenetrable. So that's why I'm kind of just chipping away at it now,
as much as it's taken me all afternoon. We're getting there though, slowly but surely. And honestly, I can't say I'm not enjoying it. I noticed a comment on the last video, somebody asked for a sweet corn update, and so here you go. This is my sweet corn update. I need to cut the grass in between each row, but look, you can clearly see the sweet corns coming through. They're doing seemingly well. I don't know about these things. It's all trial and error. It's all new to me, this, but I don't know. Looks pretty healthy to me, that. Many people advised me that I put too many of the sweet corn kernels into the soil, and as a result of that, probably the sweet corn that grows up are going to be smaller, presumably because there's less of the soil and the nutrients and the goodness and the water to go round. But that's okay, you know, we live and we learn. If I'm honest, the reason I put a handful of sweet corn kernels into each part of the soil rather than just one or two, as I've since learned you're supposed to, is because I guess I was trying to compensate for my lack of experience. I kind of thought, well, there's more chance of this working if I put more sweet corn in. Now that's probably ridiculous, but like I said, I'm all about transparency and honesty with this channel. And if something fucks up or if I make a massive mistake, I tend to document it. Okay, my darling. Shall we relax now? Hey, go in the kitchen, relax. It's surprisingly tiring being on that ATV, you know, for 2-3 hours at a time. Extremely satisfying and enjoyable. A lot of fun, but tiring nonetheless. How have you done that? This is the difference between these two dogs, okay? Judy, she stood here patiently while I cut the grass. Stamp, her sister, somehow has gotten to the other side of this gate. It's not been open since yesterday. How? You're a nightmare. This looks better than it did yesterday. Actual rows of sweet corn. Albeit
mixed with some wild grass. It's okay, the grass makes it organic. Oh, what's going on here? A bridge. Oh wow. Oh wow. Need to go and speak to Anna's dad. He'll have the gossip. He lives just around the corner there. This is a huge job, this. Bridge, mai? Tini, bridge. D-Mag. Chai, chop. Cool. Okay, D, cap. I'm surprised Anna's dad isn't stood there watching the work, telling them how to do it. That's what he usually does. Certainly when we get any work done at our farm or our house, he's there telling people what to do, you know. He's here now, I'll find out why he's not up there. Sawasdee Krab. Oh, it's on. Yeah. D-Mag. Yeah, good. Chai, but permanent. Yeah. Permanent. Two months finished. 2 months it'll be finished. Yeah. Oi, D-Mag. Good. But what about Fon? Iang Fon. In 2 months. Fon Mag. No have. Because El Nino. Yeah. Today you know Long Mai come. Chai. Pom bay tinun. Gin. Okay. Kun gin mai? What? Kun gin mai? Oi. Yeah. Now mai? 12 o'clock. Oh, you go. 5 minutes I go. Okay. All right, see you in a bit. อร่อยมากอีหลี ไม่อิลี frog กบไม่กินครับไม่กิน ไม่ใช่ว่าลูกเขาบอกใช่ที่ฉันเป็นว่าช่วตัวอยู่อาทิตย์หน้าออกมาช่วงเดือนแบบนี้เนาะอย่าลมเด้อมันอย่าลมเด้อนี่คือปิดใจดูเอาผู้ใดเอามิ่งว่าจะใส่อย่าขาอ่อนเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้เอียงครับ มีบี้เคยเห็นมาฮันนี่เคยเห็นมาอร่อยมากอร่อยหวาน กินนิดหน่อยครับ สวีทอร่อยมากอินเนเชอรัล วันมาก หวานเอาไหม อร่อย เนเชอรั ผ ล มชอบสีชมพู ชมพู ดูสวยมากที่นี่ เอาหมวกไปใส่วางให้เลยสิโอ้เจ้าแล้ว สวัสดีครับกินไหมไม่กินโอ้ยสวัสดีครับสบายดีไหมครับสวัสดีค่ะโอ้ยคุณสวยมาก Thank you ตัว Finish I eat right อยู่ร้านสาวญี่ปุ่นแหมได้ห้องมากุ้งไหลสิไก่บอกว่าเสียหัวมึงแน่ไก่บอกว่ามึงอยู่ไม่อยู่จะว่าตัวไก่มนุษย์ได้ถามว่ามึงมันใจดีว่ามึงอยู่คุ้มนี่มึงก็ต้องมีว่าแต่ว่าพี่ถิ่นอยากเนาะเราทำโรงทานนะ You see ใช่ฟอง Yeah ฟองนิดหน่อย No need to มาก Yeah ใช่ no คุณ You listen. You are very old, and I'm very young. Yeah. เอาหัวไม่สันซะพี่ไอ้
15 บาทนึงแล้วก็บ่ลง โอ้ย มาที่ไหน นั่นจริงๆน้ำแข็ง Very good, man. Very good. Nice to meet you. Good. มันเต็มแหมเอาอันนี้ทำไมมันสีเหลืองเพราะว่าดอกไม้ที่มันไปกิน มดด ไม่ใช่มดฮัน ำ นี่ โอเคอันนั้นแบบมด บีไม่ใช่มดบี โอเคพึ่ง อร่อยไหม อร่อยค่ะ โอ้ยถ้าไปกินไม่สิตอดปาก พึ่ง มันจะหวาน หวาน เอาไว้กิน ใช่หวานบดอันนี้มดหวานไหม หวาน ไม่หวานมันจะตอดปาก biting Okay. bit you are Hi. can be swelling they have the thorn in your lip โอ้ยมากนิดหน่อย แค่บ่ได้มันทูมัดฮันนี่ไม่ได้แฟชั่นเบนมันคือยา เกลียดแสบปะ เอ้ายาไหมคะยา แกงจะใส่ เชฟแพงลาย เล็กขาวแท่งลายค่ะ พอมใบ 진짜? ใบที่นุ่งครับ 자. สวัสดีครับ เก็บมาให้แล้ว สวัสดีไหมครับ สบายดีครับอ๋อแล้วดิ โอ้ไม่ครับคุณกิน คุณกิน ผมอังกฤษ ไปด้วยกันอังกฤษ ใช่ครับ ไปด้วยกัน ใช่ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรไปด้วยกัน ใช่ไม่ครับ เดี๋ยวบาทนี้คุณจะรู้เขาจ้างคุณยังไง ผมเปิดไทยจักหน่อยครับจักหน่อย ไม่เข้าใจคุณครับพูดเข้าใจนิดหน่อยโอ้เข้าใจนิดหน่อยใช่ นี่ผมบอกให้คุณดีใจนี่ใส่ผมคุณเป็นคนอังกฤษคุณพูดอังกฤษได้ไหม คุณอังกฤษนิดหน่อย นิดหน่อย translate เข้าใจ อาลิเติ้ลแมน เส้นแมน อาลิเติ้ลแมน ฮะ ไอ้ เอียง เขาบอก ว่าจังไดว่าสิว่าจัง บอกแล้วจะเข้าถูก เอียง อย่าง แล้วจะเข้า โอ้ยไม่เข้าใจครับsorry อันนี้ เอียง คุณพูดเอียง พูดอะไรไม่รู้เรื่อง คุณเข้ามาคุณนี่เราภาษาของเราไม่ว่าสันคุณมาสันเอียง ไม่รู้เหมือนกันไอ้เรื่อง It's okay ไหม you ไม่เป็น my friend ไปแล้วไงล่ะพี่ดา I know I know โอ้ยคุณพูดอังกฤษ yes นิดหน่อยคุณพูดอังกฤษจักหน่อยครับ นิดหน่อย โอ้ยชอบมาก ชอบเอาเรื่องในอีก โอ้ยคุณดีคุณดีมากคุณอังกฤษดีมากดี ซาโรดี listen ผมเป็นคนไทยครับ โอ้ยไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ใช่ครับผมเป็นคนไทยครับ It's okay ไม่เป็น my friend ใช่ครับ I know I know too ดีมาก S L M A yes I know ดีคุณดีมาก คุณเป็นอะไรเป็นผม โอ้ใช่ครับดีมากสบายดีไหมครับ นี่สวัสดีมันคือคำภาษาไทย แต่ว่า อีแม่ อย่าง คำว่าสวัสดีคือมันเป็นภาษาไทย ใช่ครับ ใช่ อะไรนะ มึงมาหนิ เฮ้ยมันนี่ไม่มันนี่คุณมันนี่นี่ sit down ที่นี่อันนี้father บ้าเด้อ ผมรักอันนี้พ่อผมรักพ่อ He's my fatherคุณอันนี้ อะไรนะ ภาษาคืออะไรเขาไม่รู้เลย Listen you've drunk too many whiskeys นี่ก็เบียร์ กับช่างกับเลี้ยว my whiskey my is getting whiskey mate ไอ้ไรวิสกี้ Chai I know I can see ไอ้ไรวิสกี้ I know Cap I know I can see ไอ้ไรวิสกี้ ชอบอร่อยมากไหมวิสกี้เซฟแพงไล่ครับ
yes yes D D a little My yes My I have a wife ผมไม่ดำมึงเข้าใจผมวะ ผมไม่รำผมจ้างมากอะไรด้วย2,000อะไรด้วยสุรำ The Thai people don't understand him either not just me ไอ้ไม่ได้ขี้โกงอยู่ What? D Mark Yeah YouTube เข้าใจ YouTube ไหม YouTube YouTube ภาษาไทย ผมไม่ได้ดูคนนะ คนไทย we YouTube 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 D อันนี้คนไทยว่า YouTube ครับ อันนี้ภาษานี่YouTube ใช่ครับ YouTube มีไหม YouTube ใช่อันนี้ชื่อ ดู ไม่นิดหน่อยละเยอะละจักหน่อยครับผมเคยถ่ายจักหน่อย วันบ้างก็ถามไป ใช่ครับ ยอด โอ้ยไทยแลนด์ดีมากอังกฤษ ใช่ แฮปปี้ไหม ที่นี่แฮปปี้มากชอบมากใช่ โอเค โอเคดี